Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut ilaasortat pingasut Inatsisartuni ilaasortanngoqqammerput. Inatsisartunut ilaasortanngortup ataatsip kommunalbestyrelsimiit sulinngiffeqarnissani toqqarpaa. Sinnerili kommunalbestyrelsimit tunuassanerlutik suli aalajangiiffiginngilaat. Tassa ilisimaneqartutut siorna aasakkut Siumup nuna tamakkerlugu ataatsimeersuarpoq. Tassanilu ataatsimeersuarnermi tassa Siumup ilaasortaasa ataatsimeersuaqataasullu tamarmik aalajangerpaat Siumuminngaanniit kissaatigineqartoq. Ilaasortaaffik ataaseq ilaasortaaffigineqartassasoq. Kujataani eqqumiitsuliornermik pikkorissarsimasut pillugit aamma takusaqassaagut. Ilisimatitsissutigilaassavarput atilersuutitta allagartalersuutaa ajoquteqarnerani apersukkatta atii nuisissinnaannginnatsigit. Sapaatip akunnerani Inatsisartunut qinersiffiusumi uani sapaatip akunnerani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisooqatigiilernissamut isumaqatigiinniarnerit ulluni ukunani ingerlanneqaleruttorput. Siumukkut partiit arlallit kaffisoqatigeereerpaat, taamaattorlu Siumup siulittaasuata Kim Kielsenip isumaqatigiinniarnerit sumut killinnersut oqaatigiumanngilaa. Partiip gangia ullaap tungaani inukisaaqaaq. KNR-imiit Siumup siulittaasua sianerfigaluaraangatsigu akineq ajorpoq. Taamatullu aamma Siumup allaffeqarfia. Partiit allattoqarfiata silataaniippugut. Naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatiginninniarnerit qamani tunutsinni ingerlanneqartarput. Partii Siumut oqaatigaa piffissaqarnatik allaffimmut alakkaraluaratsigit. Isumaqatiginninniarnerit killiffiat partiit ilaannut paasiniarparput. Tassa kaffisoqatigisimavagut Siumukkut, qaaqqusinikuupput ippassaq, tassungalu killippugut, qaaqqusaaqqinngilaq suli. Ippassaq tassa kaffisoriartoqquleqarpugut Siumumut, tassanilu oqaloqatigiinnerit ingerlanneqarput. Imatut politikkimi aalajangersaaffiunngitsumik. Tassa inuppalaartorujussuarmik oqaluuppugut, taanna assut nuannerpoq aamma. Inuit Ataqatigiillu immikkut partiinik allanik oqaloqateqarnissamut qaaqqusisimanersut partiip siulittaasuannut apeqqutiganni tamanna Sara Olsvig pisimannginnerarpaa. Naamik, partii annerpaanngornikoq qaaqqusisartuuvoq, taakkulu kaffisoriartorfigaagut ippassaq. Maannamulli suli tusagaqaqqinngilaq. Partii Naleqqakkunniillu naalakkersuisooqatigiilernissamut isumaqatiginninniarnerni naalakkersuisooqatigiilernissamut periarfissinneqassagunik piareersimanerarput. Tassa ilaaqquleqassagut soorunami piareersimavugut, aamma misilittagaqarpugut, ukiorpassuarni politikkimi suliaqarnikuuvugut, taamaammat aamma misilittakkagut iluaqutigineqarsinnaasoq qularinngilara. Partii Naleqqap siulittaasuata Hans Enoksenip oqaatigaa isumaqatiginninniarnissanut Siumumiit ualimut nalunaaqutaq sisamanut aggersarneqarsimallutik. Tassanilu isumaqatiginninniarnerit aallartinneqassasut. Partiit Siumut Inuit Ataqatigiillu 2014-imi maannalu taasinermut sanilliullugu kinguariaataat katillugit 4456-iupput. Partiit siuttuusut tassalu Inuit Ataqatigiit Siumullu 2013-imi 14-imilu taasisuisa ukioq manna taasiartornerminni partiit allat krydsiliiffigisimassagaat paasinarsivoq. Uani kisitsisini takusinnaavarput partiit annerit qinersisaat qanoq amerlatiginersut. IA-mi Kuupik V. Kleist siuttuusuugallarmat tassa 2009-mi qinersisaat amerlanersaapput. Siumukkunni ukiut taakkua iluanni Aleqa Hammondip siulittaasuunerani 2013-imi amerlanerpaasut. Inuit Ataqatigiinnut qinersisut qinersinermut siulianut sanilliullugu 2305-inik ikileriaateqarput. Siumut 2014-imi taasinermut sanilliullugu 2151-inik ukioq manna ikileriaateqarput. Taamaalilluni partiinik annernik taasisut qinersinermut siulianut sanilliullugu 4456-inik ikileriarput. Partiit amerleriarsimaneri Nuummilu qinigassanngortittut sammivallaarsimannginneri Inuit Ataqatigiit taaguunikinnerulernerannut nassuiaataasinnaasoq partiimi siulittaasoq Sara Olsvig oqarpoq. Inuit Ataqatigiit Siumukkullu taaguunneqarnerpaasartut matumani qinersinermi taaguunneqarnerpaagaluarlutik qinersisaat ikilingaatsiarput. Partiit amerlisimanerat kiisalu Nuummi qinersisartut allanik taasisimanerat Inuit Ataqatigiinniit ima nassuiaatissaqartinneqarpoq. Ukiuni kingullerni inoqarfiiminnerit, illoqarfiiminnerit, nunaqarfiillu sammilluarsimanerini pikkoriffigivallaanngitsoorsimavarput Nuuk aamma sammilluassallutigu partiitut. Tamanna aamma qineqqusaartussarsiornitsinni malugivarput. 62-inut killipalluppugut qineqqusaartussarsioratta kisianni illoqarfinni annerni taanna taakkua nukittuffiginiarnissaat aamma imaattoq immikkut samminerusariaqarparput. Sara Olsvigip inuttut taasisui aamma ikileriarujussuarput. 2014-imi 5829-nik qinerneqarpoq, 2018-imilu 3360-inik taaguunneqarluni. Qinersinermi uanga takusinnaavara aamma unammillerterpassuaqarsimavugut inunnik pikkorissunik, taaguunneqarluartunik, aamma partiit siulittaasuisa akornanni inissisimanigut massakkut naligiittorujussuupput inuttut taagorneqarnitsinni. Partiimullu qinersisut amerlassusaat pingaaruteqarnerusoq siulittaasoq oqarpoq. Soorunami taanna aamma immikkut maluginiagassaavoq qinigaarujussuartarnerminngaanniit massakkut 3000 sinnilaarlugit qinigaasimaneq. Kisianni taannartaa pingaarnerpaajunngilaq, pingaarnerpaajuvoq partiit ataatsimut isigalugu qanoq qinerneqartigisarnerusoq. Siumut siulittaasuat Kim Kielsen partiimut qinersisartui ikileriarsimanerat pillugu apersorniarsimagaluaratsigu tamanna iluatsinngilarput. Inatsisartunngortut ima ingerlaaqatigiilerunik Qaqortumaartut amerlanerungaatsiassapput. Tassami Inatsisartunit ilaasortanit 31-nit 19-it angutaapput 12-illu arnaallutik. Ukiut sisamat matuma siorna qinersisoqarnerani suiaassutsit agguataarluarsimallutik amerlaqatigiingajapput, tassani angutit 17-iupput arnallu 14-iullutik. Inatsisartuni nutaani suiaassutsit agguataarnerat nutaaq, tassalu pingajorarterutaat marluk angutaasut pingajorarterutaallu arnaasut partiit annersaanni Siumumi qulingiluanik ilaasortaatitaqalertumi aamma takussaavoq. Kiinnat ilisarnarluartut maani tassa Inatsisartut ataatsimiittarfianni ataatsimeeqataasartut takussaajunnaassapput. Qinigaaffimmi kingullermi, tassa 2014-imi, politikerit 20 Inatsisartuniissimasut qinigaaqqinngitsoorput. Taakkunannga 15-it naammattunik qinerneqanngillat, tallimallu namminneq tunuarsimallutik. Annermik Siumumeersut Inuit Ataqatigiinneersullu taarserneqarput. Qinersinissaq nalunaarutigineqarmat ilaasortanit 31-usunit affangajaat 14-it qinigaaqqinngitsoorput. Taakku saniatigut peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain qinigaaqqinngitsoorpoq. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut ilaasortat pingasut Inatsisartuni ilaasortanngoqqammerput. Inatsisartunit ilaasortanngortup ataatsip kommunalbestyrelsimiit sulinngiffeqarnissani toqqarpaa. Sinnerili kommunalbestyrelsimit tunuassanerlutik suli aalajangiiffiginngilaat. Inatsisartunut marlunngormat qinersisoqarmat Siumup qinigassanngortitaasa ilaat Simon Simonsen 318-inik taaguunneqarluni ilaasortanngorpoq. Simon Simonsen Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi aamma ilaasortaavoq, borgmesterillu sinniisussaata siullertut inissisimalluni. Taassuma kommunalbestyrelsimiit sulinngiffeqarallarnissani toqqarpaa. Naatsorsuutigivara piffissami aggersumi uani inissitsernera inisseriarpata, taava tassa kommunalbestyrelsimi sulinngiffeqarallarnissani qinnuteqaateqarnissara tassa isumagiumaarlugu. Taavalu Inatsisartut sulineq tassa tamakkiisumik suliarisariaqartussaasallugu. Meeqqat ingammik. Inuit Ataqatigiit Inatsisartunut qinigaatitaasa ilaat Stine Egede 99-inik taaguunneqarluni aamma Inatsisartunut ilaasortanngorpoq. Taanna eqqarsarluaqqaarusuppoq. Aalajangernissaq imaannaanngitsorujorujussuuvoq. Tunuliaqutakka Oqaloqatigilluaqqaarusuppakka. Aalajangernianngilanga ullumikkut. Siumumeersoq Alla Anders Olsen Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut aamma ilaasortaasoq 241-nik taaguunneqarluni ilaasortanngortoq marloqiusamik qinigaaffeqarnissaminut periarfissaqarusuppoq. Qinigassinneqassagunilu Inatsisartuni ilaasortaaneq toqqartariaqassanerarpaa. Tassami naatsorsuutigisinnaavara aamma inin. Simon Simonsenilli toqqaasariaqalernini ima tunngavilersorpaa. Ja, tassa ilisimaneqartutut siorna aasakkut Siumup nuna tamakkerlugu ataatsimeersuarpoq. Tassanilu ataatsimeersuarnermi tassa Siumup ilaasortaasa ataatsimeersuaqataasullu tamarmik aalajangerpaat Siumuminngaanniit kissaatigineqartoq. Ilaasortaaffik ataaseq ilaasortaaffigineqartassasoq. Stine Egede eqqarsarluaqqaarusunnerminut ima tunngavilersuivoq. Sapaatip akunnera tulliani tunuliaqutik tamaasa tusarnaarluaqqaarlugit. Qanoq aalajangernissara suliffinnut aamma tunngatillugu politiitut. Nalilersugassat annertugamik. Tassa pisussaaffiliup. Simon Simonsenip kommunalbestyrelsimi misilittakkani Inatsisartuni atorluassallugit naatsorsuutigaa. Suliassat assigiinngitsut qanimut ilisarisimavakka. Kisianni aappaatigut eqqarsarpunga aamma iluaqutigissavakka. Maani misilittakkakka ilisarisimasakkalu ajornartorsiutinik. Taamaammat taakku atorlugit sulinissaq aamma naatsorsuutigineqassaaq. Ila uku Stine Egede marloqiusamik qinigaaffeqarsinnaanerarpoq. Tassa ajunngilaq. Inuit qinersipput. Inuit nalunngilaat kommunalbestyrelsimiitiga. Kisianni amerlasuut kissaatigivaat aamma Inatsisartuniinnissaq. Taamaattumik taakku tamarmik nalilersorluassavakka. Siumumeersoq Vivian Motzfeldt Inatsisartunut qinersisoqarmat marlunngormat qinigaasut Kujataaneersut sisamaat kommunalbestyrelsimi ilaasortaanngilaq. Danmarkimi aqqartartuutilik Peter Madsen aqqartartumi tusagassiortumik Kim Alimik toqutsisimasutut ippassaq pineqaatissinneqarpoq. Byretten har fundet, at Peter Madsen, han er skyldig i et forberedt og planlagt drab. Peter Madsen pilersaarusioriarluni toqutsisimasutut eqqartuussivimmiit eqqartuunneqarpoq. Danmarkimi umiarsuarnik aqqartartunik sanasartup Peter Madsenip tusagassiortumik toqutsisimasutut timaanillu agguisimasutut Københavns Byretimi inuunermi sinnerani parnaarussassanngorlugu eqqartuunneqarpoq. Taamaalilluni Danmarkimi pillaaneq sakkortunerpaaq pineqaatissiissutigineqarpoq. Pineqaatissiissut unnerluussisussaatitaasunit ajuaanertut isigineqarpoq. Vi er naturligvis også tilfredse med, at det er en enig domsmandsret, som er nået frem til det her resultat. Soorunami aamma naammagisimaarparput eqqartuussisut tamarmiullutik eqqartuussutip inerniliussaanut isumaqataammata. Eqqartuussut Peter Madsenip illersuisuata isumaqatiginngilaa. Toqusup timaanik agguisimasutut sivisunerpaamik qaammatini arfinilinni pineqaatissinneqarnissaa kisiat kissaatigigaluaramiuk. Pineqaatissiissut Østre Landsretimut ingerlatinneqaqqissasoq illersuisup piumasaraa. Ruslandip kangiatungaani nuna annertooq ikuallappoq. Maannamullu nuna 90.000 hektari missaaniittoq ikuallassimasoq Ruslandimi pisortat ilisimatitsissutigaat. Nuna ikuallaffiusoq ulluni kingullerni marloriaatinngorsimasoq Ruslandimi ministereqarfimmit ilisimatitsissutigineqarpoq. Я ушла из дому, 12:30 не было, 1:30 сын уже позвонил. Ualikkut nalunaaqutaq 2 qeqqanut angerlarsimaffiga qimappara, tassani susoqanngilaq. Kisianni nalunaaqutaq pingasunut qiteqquttoq ernerma sianerfigivaanga oqarfigalungalu suna tamarmi ikuallalersimasoq. Nunaqarfimmi Kiabikkimi illut nunguillutik ikuallassimapput. Innuttaasullu pisortat upalungaarsimanerat naammassimannginnerarlugu ikuallannerup siaruaarneranut pisuutitsisut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Tuluit Nunaata prinsia, prins Harry, katileruni angajuni prins William oqaluffimmi eqqaminiittussatut, tassa forloveritut toqqarpaa. Prins Williamip nukkani katilerpat eqqaani tapersersornissaanut tulluusimaartoq Kensington Palacemiit nalunaarutigineqarpoq. Prins Harry nuliassanilu Meghan Markle majip 16-ianni katissapput. Inuusuttorpassuit Qaqortumi Sulisartut Højskoliani ulluni arfinilinni aliikkutassaqartinneqarput. Aliikkutassaqartitsisullu inuusuttut nersualaarpai. Odderimeersoq Heidi Selma qalipaanermik titartaanermillu inuusuttunut 15-iniit 35-nik ukiulinnut ulluni arfinilinni ilinniartitsinissaminut periarfissiivoq. Inuusuttut eqqumiitsuliornerup tungaanut piginnaasaanik aallussinerulersinnaanerat siunertarineqarluni. Ilinniartitsineq tigulluarneqarpoq. Inuusuttummi ulluni taakkunani 65-it 68-illu akornanni peqataasimapput. Ja, og det er utroligt at se, at nogle elever kommer og har kun 45 minutter. Tupinnarpoq atuartut isertut isigalugit minutsillu 45-innaat periarfissaralugit periuserlu ingerlaannaq paasisaraat. Ingittarput missingiusiorlutik allalersuutissaminnik titartaallutik sulillutik ingerlaqqillutillu. Kalaallit inuusuttaat tupinnaannartumik isumassarsiullaqqissuupput. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, ilisimatitsissutigissavarput aqagu tussiarfissuarmi Qanorooqassanngimmat. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.